Greetings to all the devotees of Our Lady of Peña Francia all over the globe. Our Peña Francia celebration this year, 2024, is special because of the 100th anniversary of the canonical coronation of the image of Our Lady of Peña Francia. We thank the Almighty God for Ina, who has always been our Mother and Queen, se siempre la Reina de nuestra región. Our commemoration of the historic event of 1924 invites us to recognize this valuable gift and treasure of our devotion. Thus, pamanang banal, atamanon, padanayon, palakupon. Ining banal na pamana ang satuyang debosyon, which we have received from our parents for the past 3 centuries, has always been the source of our strength and hope. The love and protection of Ina are our inspiration and strength as we face life's difficulties and challenges, life's changes and transitions. In times of calamities, typhoons, earthquakes, and other disasters, Ina has always been our constant companion and refuge. Let us journey together amidst this rapidly changing world. She walks with us and never abandons us as she never abandoned Jesus up to the cross. Truly, she is our Mother and Queen. She is a source of hope. Let us walk with her towards the future as we courageously face life's challenges. With her, we embrace the mission of going to the peripheries to seek our needy brothers and sisters. May we not miss to pay homage to her wherever we are. May we pay homage to her by our prayers, our pilgrimages, and other acts of devotion, and certainly by acts of kindness and charity. May we pay homage to her as a community, praying together, working together, assisting each other as brothers and sisters, with her as our Ina. May our celebration of the festivities this 2024 be meaningful for all of us, the centennial of the canonical coronation of the image of Our Lady of Peña Francia. Our praise and thanksgiving to the Blessed Trinity, the Father, the Son, and Holy Spirit. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro!
Ang kagurangnan mapa sa Indo, mga tugang ang satuyang pagbaklay, naging paagi nin mga biyaya asin grasya kan mahal na Diyos. Kita na nagkakatiripon sa pagtubod sa kagurangnan, digdi sa parokya ni Ina, nila sa Senyora de Peña, Francia. Magtalubo man lugod sa pagtubod, asin magpanibago nin mga puso. Ining simbahan na sa tuyang pinagsungkuan, simbolo kang harong na bakong gibo kan kamot nin tawo, kundi kan banal na hawak ni Kristo. Digdi, kita ang buhay na mga gapo na nagsasarig sa pundasyon na si Yesu Kristo. Mabuhay man lugod kita sa iyang pangapudan sa to, na maging banal na banwaan, mga aki kan Diyos, na sarabay na nagbabalangibog, kan marhay na bareta. Ang kagurangnan mapa sa Indo, pagbasa kan banal na Ebanghelyo susog kay San Lucas. Kanarani na sinda sa baryo na sa indang dudumanan, si Jesus garumalihis paduman, alagad pinugulan ninda siya. Dai ka na magpadagos, tasulnop na an aldaw, asin nagdidiklom na. Kaya nag-iba siya sa inda, nagtukaw sa pagkakan si Jesus sa kaibahan ninda. Kinuha ni Jesus ang tinapay, benindisyonan, binaak sa kaitinao sa inda. Dangan nabuksan ang mga mata ninda, asin namidbidan ninda siya. Alagad, bigla siyang nawara sa pagiling ninda. Nagulay-ulay sinda, bakong naglalaad ang satong mga puso, kang nagtataram siya sa to sa lan, kasi nagpapaliwanag kan mga kasuratan, marhay na bareta kan satong kagurangnan. Mamibi kita. Pagumawon ka, o Diyos Ama, ni Yesu Kristo na samong kagurangnan, sa gabos na rasa ning kinaaban, pinili mo ang sa imong banwaan. Ang sa imong grasya, nagpalaad kan sa mong mga puso. Tanganing paglingkudan ka na marhay. Bindisyonan mo ang sa imong banwaan. Tanganing na maipahayag ang sa imong karahayan sa gabos na rona ning kinaaban. Hinahagad mi ini, uli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Salamat po sa Indo sa pagdalaw sa parokya ni Ina. Magbunga lugod sa tuyang buhay ang satong pagsakripisyo, pagpasiring di sa simbahan kan sa tuyang Ina Nuestra Señora de Peña, Francia. Binasa ko pati si panyo ko. Fresh. Basta dito mo. Iyo, tabi. Baba lang. Oo naman. Oo, ababa lang. Ababa-ababaan mo dikit. Ta nagre-reklamo sila. Oh, mau
kay ko kaya. Dai ni da kaya. May ko ano amay yun na. Sige na, ako na kita. Di pa man nakakaralaog. Pahangusan mo na ko. Hey. Damon. Amay yung pabagaan ako sa inyo. Mapuon na po kita. Awit ning pagpuon. Matindog po ang gabos. Diyos iyo ang kagurangnan, kagibo ni langit at sindaga. Maun ang kagurangnan, magawit sa Diyos. Pagsambahon, pasalamatan, kaitungon niya, magkagurang man. Umaon ang kagurangnan, magawit sa Diyos. Sa ngaran kan Ama, kan Aki asin Espiritu Santo. Amen. Maluhod po ang gabos. Gawi inin pagsulsol. Diyos ko, nagsusulsol ako sa bilog na puso kan gabos kong mga kasalan. Asin nauungis ako kaini, hulita sa pagkasala. Bako sa nang maninigo ako sa mga padusang matanos mong binuot. Kundi urog sa gabos, hulita nagtumang ako sa imo.
An urog karahay patin maninigo na dapat kong kamutan nin urog sa gabos. Kaya pusog akong naguhulaw sa tabang nin sa imong grasya, na magpuon ngunyan ako da ay makasala asin makalikay sa mga dahilan nin pagkasala. Amen. Gawi nin paggalang, sinasamba mi ika, Jesus sa mong kagurangnan. Sa mong paratubos kami lugod kahirakiman. Sa sinanglitan mong lawog kami nagaatubang. Ruluhod sa kaludukan sa imo nagagalang. Tala sa liensyo kan mabining Santo Veronica. Ang lawog mo si muturuhok sa mong mga mata. Duman sa Itsemani, lawog mong makawiwili. Ginaanot nin dugo sa pagsakit mo nin makuri. Namibi dai inumon ang mapait na kalis. Alagad sa Ama, bakong buot mo ang mangyari. Kaya ang matubis mong lawog sa takig ng lunsi, kan malubong hudas hinadkan sa pagkasuluid. Tinampal, linutaban, panglanghad na daing siring, pagbasang-basang kan mga tauhan kan Sanhedrin. Urog ng gayo nin mabangiso na pagsakiti, kan mga soldados, pagulog-ulog, labi-labi. Daing kauntukan hanggang sa kahuri-huri, abot sa kalbaryo hanggang sa mautsan ang Diyos aki. O gagalangan na laugon kaugay kami. Dakulang pagkamuot mo, danay na mamati mi. Anin huli kan sa imong pasyon, kami magkamit sa huring hinangos. Lawog mo mahiling sa langit. Amen. Dalit. An banwaan minagalang sa lalagon mong mahal, simunganing kaherakan para tubos nin kinabang. Si Veronica nagluhod sa mapakumbabang buot, lininiganin si Ramog itong magayon na lawog. Ni Jesus binalsan tulos itong babaeng maimbot na tala sa pagkamot, lalago niyang maludo. Ang banwaan inagalang sa lalagon mong mahal, simunganing kaherakan para tubos. Iwinalat sa satuya, ining dakulang biyaya, nganitang mabana-bana ang dapat nin pagkasala. Nagsusulsul kami, Ama, sa atubang mo nanunuga, kan bilog na pagbabaya, kan ngara na pagkasala. Ang banwaan simunganing kaherakan. Kaming mga aki mulikayan sa damat gutom linog man, ta
sa mga kaipuhan, ikasamong palawan. Kaoras nin pagkagadan, kami mo magbendesyonan, nganiming maturukan, lawog mo sa kalangitan. Banwaan, hinagahalang, ang lalagon mong mahal, simunganing kaherakan. Pag-arangin banwaan, kagurangnan ipahiling mo sa moan sa imong divino rostro. Tanganing magdanay sa grasya ang mga banal, asin madaraman sa kabanalan ang mga tao. Huli kan sendang marhay na gibo, mamibi kita. Tanganing mabihag ang mga parakasala, asin mga nagtutumang sa mahal na Diyos. Asin magbalik sinda sa dalanin kasanusan, asin kabanalan, mamibi kita. Tanganing ilikay kita sa peste, helang, linog, bagyo, asin iba pang mga kasakitan, mamibi kita. Tanganing parigunon kita sa satuyang pakipaglaban sa kasaalan, tauwanin isog nin buot sa magpagtumang sa maraot na gawi, urog na kan mga nanunungdan sa pagrata kan simbahan asin nasyon, urog na ang korupsyon, panlulupig, panhahabon, pandadaya, mamibi kita. Tanganing sa pagdebosyon sa divino rostro, matingrawan kita gabos kan liwanag nin lalawgon kan kagurangnan, asin matalakman sa satuyang pagkabuhay ang sa iyang pagkaherak asin pagkamuot, mamibi kita. Mauntok po kita sa paghagad nin satuyang mga kahagadan. Ama niya mo niyaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo. Magdatong sa kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. Ave Maria, panuning grasya, ang kagurangnan yaon sa imo. Paladan ka sa kababaehan, asin paladan ang bunga kan sa imong pupunan si Jesus. Kamarawayan sa Ama, asin sa Aki, asin sa Espiritu Santo. Ikaapat na aldaw, ang lawog ni Jesus sa iyang pagharubay kan kahadean ng Diyos. Uminabot si Jesus sa Galilea, inaharubay ang ebanghelyo ng Diyos asin nagsasabi, nautog na ang panahon, haranin na ang kahadean ng Diyos, magbakli ka mo asin magtubod sa ebanghelyo. O Jesus, nakamumuyang magpagmasdan ang sa imong lawog sa pagharubay mo kan kahadean ng Diyos. Makabiwiling pagdangugon ang sa imong mga mahamis na tataramon, tanganing mamidbiran niya mo ang Diyos. Ama, na labing-labing namuot sa mo, ang sa imong mga katukduan, asin pagpaumay sa mga helang, asin kapanuan, nin pagpatutuo na ika ang Mesiyas, ang Kristo na sinugo kan Ama sa pagtubos sa mo. Umaumayon na nagaharubay sa lawog ni Jesus, ta daw ta pinabayaan minaan sa imong mga pagharubay na naglaog sa sarong talinga, magluwa sa ibang ng talinga. Kami nakakadangog, alagad daiman naghihinanyog. May talinga, alagad bungog. O divino rostro, kay raki kami, asin patawadon mo ang samong mga pag-ulog-ulog sa imo.
Urog na anday paghinagyog kan sa imong pagharubay kan kahadean nin Dios. Paumayon mo man tabi ang samong mga kahilangan asin kapansanan. Urog na tabangan mo kami sa pagbakli asin pataluboon mo ang samong pagtubod sa ebanghelyo. Amen. Pamibi sa gabos na aldaw. Namumuton niya mong mahal na divino rostro, an mahamison asin mabuoto na lawog kan para tubos. Diyos no, na para bulong asin para surog sa osa de la Vega. Sa pagsurog mo, lakop sa bilog na kabikulan. Paghari gagalangan, nalalawgon sa samong puso, asin papaglaada ininin pagkamuot sa imo. Itala sa kalag niya mo an sa imong ladawan. Tanganing ikaandanay nakamutan, patindanay makalikay sa mga kasalan, asin makakuakan na iipuhan na kabanalan. Paliwanagi ang samong isip sa mga ginagayak na gibo, sa mga kasakitan, tawinin pagkamatinios, sa mga pag-alaman, kaisuganin buot, sa mga katungdan, kauropon sa pag-utob, patin pagdanay sa mga marhay na paghulaw. Out pamanlugod o mahal na divino rostro, agawa ang karatanan banwaan, ang nagpapaampon sa imo, ampunaan mga devotos asin mga nagsasarig sa imo. Tangani ikamamutan, galangan asin urog na umawon ngunyan, asin sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matindog po ang gabos. Kagurang na kapatawaran sa muna mga parakasala ang samuyang kamautan o Kristo kami kairakan sa samuyang kakulapusan sa samuyang mga karatan kagurangnan kami tabangan dai mo man kami lingawan duman sa imong kahadean. O divino rostro, manalangin ni Jesus, inuong awasin mamumutan, bilog na kabikulan. O divino rostro, manalangin ni Jesus, nagligtas sa kabikulan, sa kolera kailangan. Kami parayuan ngunyan sa mga kadibisilan. O divino rostro, banal na lalago ni Jesus, inuong mawasin ang mumutan, bilog
Sa ngaran ni Ama, nin Aki, sin Espiritu Santo. Amen. Diyos mabalos po sa Diyos maray na aga sa indo mga tugang. Ngunyan, iyo ang ikaapat na aldaw kan misa novenaryo
sa kaumawan kan mahal na lawog ni Jesus, ang Divino Rostro. Ang satuya pong tema, lalawgon na may gira kan kasalan, asin daing pakilabot. Makakaibahan niya to sa selebrasyon na ini ang mga miyembros kan Catechetical Ministry, Mother Butlers Guild, asin ang mga peregrinos na hali sa Our Lady of Assumption Parish, Kanaman, Camarines Sur. Ang satuya pong celebrante mayor asin predikador, iyos Reverendo Padre Erwin Bismonte, Cura Paroko, Our Lady of Assumption Parish, Kanaman, Camarines Sur. Matindog na po ang gabos sa pagbuon kan Santa Misa.
Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, an pagkamot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa Indo, gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang sa tuyang akoon, an sa to mga kasalan, tanganing kita papagkanigoon in Diyos na magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa inda mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin baka patawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkaran. Amen. Kagurangnan, maheraka, kagurangnan, maheraka, Kristo, maheraka, Kristo, maheraka, kagurangnan, maheraka, kagurangnan, maheraka. Gloria in excelsis Deo. Kamurawayan sa Diyos sa kaitasan, sin sa daga katoninongan, sa mga tawong marahayan buo. Inoo maumika, rinurukyaw mika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Hulikan dakula mo kamurawayan, kagurang na Diyos hade langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurang na aking bugtong Jesucristo, kagurang na Diyos, Cordero kan Diyos, aki kan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, ako aansa mong pakimaherak. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Ay kasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urog kahalangkaw. Jesucristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen.
mamibig kita. Banal na Ama, ang sa imong kamurawayan natatago sa mahal na lalawgonin sa imong mamumoto na aki. Sa samong pakisumaro sa sayang pagsakit digdi sa daga, magliwanag lugod sa samong lalawgon ang sa imong kabutan, tanganing sa maugmang pagalat kan sa imong kapahayagan, sa mong makamtanan kamurawayanin sa imong kahadaan. Siya na kay pamong nabubuhay as sinagahade, kasaro ka ni Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Ang liturhiya kan tataramon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Sa paghuna ako, kaming mga apostoles ibinugtak ng Diyos sa huring lugar, siring sa mga hinukuman na gadanon, siring sa mga ipinaparada sa atubang ng bilog na kinaban, nin mga angheles asin mga tao. Kami mga rungaw, huli ki Kristo, mantang kamo mga madunong dyan ki Kristo. Kami daing kapangyarihan, alagad kamo makapangyarihan. Kamo mga bantog, alagad kami mga daing dangog. Sagkod sa oras na ini, nagugutom asin napapaha. Kami nabubuhay sa gibo nin samong mga kamot. Kung kami minumuda, bendisyon ang samong simbag. Kung kami pinapasakitan, samong tinitios. Kung kami linalanghad, pakimaherak ang samong balos. Kami naging basura nin kinaaban, asin tapok nin gabos, sagkod ngunyan. Inigabos sinusurat ko, bako tanganing supugon kamo, kundi tanganing isip-isipon nindo. Bilang mga aki kong urog na namumutan, igwamang kamo nin 10,000 paratukdo dyan ki Kristo. Alagad saro sana ang sendong Ama. Ako ang Ama nindo dyan ki Kristo. Jesus huli sa marahay na bareta na itinuklo ko sa indo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, an kagurangnan harani sa gabos na minaapod sa iya. An kagurangnan harani sa gabos na minaapod sa iya. An kagurangnan matano sa gabos niyang palakaw, asin banal sa gabos niyang mga gibo. Harani siya sa gabos na minaapod sa iya, sa gabos na minaapod nin tudok sa puso. An kagurangnan harani sa gabos na minaapod sa iya. Itinatao niya ang mga kamauotan kan mga may pagkatakot sa iya. Dinadangog ang sa indang inagrangay asin tinatabangan. Inaatama nin kagurangnan ang gabos na namumuot sa iya. Alagad ang mga tampalasan sa iyang gagadanon. An kagurangnan harani sa gabos na minaapod sa iya. An sa kunguso mag-umaw lugod sa kagurangnan. Umawon lugod nin gabos na linalang an sa iyang banal na ngaran. Ngunyan asin sagkod paman. An kagurangnan harani sa gabos na minaapod sa iya. Matindog na po sa pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. Sa imong tataran
An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo susog kisan Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sarong Sabado, si Jesus nag-agi sa mga uma. Ang sa iyang mga disipulos nagkuroa kan mga uhoy, pinagpiripisi kan sa indang mga kamot, asin kinakan. Nagkapirang mga Fariseyo nagsabi sa inda, "Ta daw taginigibo nindo anda itugot kun Sabado." Sinimbag sinda ni Jesus, "Day nindo nabasa ang ginibo ni David, kan siya asinan sa iyang mga kairiba, nagutom, naglaog sa harong nin Diyos, kinua ang mga tinapay na atang, na mga padi sana ang tugot na magkakan. Kinakanya asin ipinakakan sa iyang mga kairiba. Danga nagsabi, an aki nin tawo, iyo an kagurangnan kan Sabado." Marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Father Ipe, and sa ang kura paro ko, digdi sa parokya kan Our Lady of Peñafrancia Parish, Father J, namamutan ko mga taga-kanaman, and siringan po sa ibang yaong digdingon yan para makisumaro sa amay na misa sa kaumawan kan mahal na Divino Rostro. Maray na aga po sa Indogabos. Igwanin sarong ama na nagtataonin advice sa iyang aki. Sabi kan ama, ngaya aki, sa buhay, igwanin tulong bagay na dai mo dapat i-give up. And ang tulong bagay nga ini, iyon mga minasunod, enot, masiram, nakakanon. Pangalawa, komportableng higdaan o turugan. Pangatulo, magayon na harong. Alagad sabi kan aki, ngaya pa, pobre sa naman baga ngaya kita. Paano man ngaya mapapadanay ko an masiram na kakanon, komportableng higdaan, asin magayon na harong. Sabi kan ama, aki, magkakan ka sana pag gutom ka. Tadawa gura ano ka simple kan kakanon, pag gutom ka, masiramon yan. Pangalawa, dai ka magsayang nin panahon sa bilog na maghapon. Siguraduhon mo na pag nag-abot ang banggi, pagal ka. Tadawa banig sana, dawa sa sopa ka sana maghigda, mapapaturog ka. Pangatulo, aki, mabuhay kang mabuot. Makiiba kanin marhay sa kapwa, asin magkakaigwa kanin magayon na eerokan. Siguro ba kong harong, pero eerokan sa puso nin gabos na tao na nahirop mo o natouch mo o natabangan mo. Be kind, and you will have a home in every heart.
Ang tema po na pinaghuhurup-hurupan ngunyan na kapiyastahan ni Divino Rostro, iyo po ang Divino Rostro, marks of suffering and glory. Pagtios asin kamurawayan. Ano ang koneksyon kan pagtios asin kamurawayan? May koneksyon ba? Dahil po maninigaran sa buhay ta, na dahil pwedeng pagsuhayon ang duwang ini. Magayon na halimbawa, ang sarong magurang sa aki, masabi, nganya, basta magtultol ka ngunyan, at yan, ma-jollibee kita. So, suffer now, later, glory. No? Sige, basta nagin kang honor ngunyan, babakalanta kanin bagong cellphone. So, be willing to offer sacrifices now, and later, you will receive glory, reward, no? Premyo. Kung hilingon ta po ang buhay niyato, kita ang mga nagsusunod kay Kristo, iyan ang pattern na pigtao sa tong model ni Jesus. No? Suffer now, be willing to suffer now, sacrifice now, submit now to the will of God, and later you will receive your glory. And magayunan po ang mga pagirumdom sa Biblia, manunungod sa relationship kan suffering and glory. And tugutin nindo ako na mag-quote ni nagkapira para patunayan sa to na ang suffering and glory are two inseparable things sa satuyang pagbiyahe bilang mga disipulo nin sa tong kagurangnan. Enot, sa surat sa mga taga-Efeso, no? Ano ang sinasabi ni Kristo? Do not be discouraged with the sufferings that I am going through, because it is for your glory. Dahil kung madisganar na nahiling nindo na arog ka ni ang lalawgon ko, o later mahiling nindo ang lalawgon ko, arog ka ni, pano nin lugad, may koronang tunok, pano nin binugbugan, maation. Ano taarog ka ng itsura ko? It is for you. For your glory. Para later, maiangat ko kamo. So kaya di madisganar na ang itsura ko, garo sa matanin sarong aki, garo makangirhat. Sa mga di nakakaintindi, umayang pagtubod, di mamumuyang maghiling, kan lalawgon kan Divino Rostro. Bako yan lalawgon, nin sarong Diyos, nin sarong royal, nin sarong halangkaw, nin sarong igagalang. Pero anong sabi ni Jesus? Do not be discouraged. Arog ako kani because of you. Pangalawa po, sa surat sa mga Romans, ano ang sabi naman? The sufferings of the present are as nothing compared to the glory that will be revealed to you. Ang mga troubles, ang mga sakit na namamatayan niya toongon yan, dahil lamang yan ikakakumpara sa kamurawayan na ako unindo, kung willing ka mo na agihan ang mga pagtios na ini sa ngaran ko. Ninulita later, may hiling nindo, masabi ka mo sa sadiri nindo, maraysa na palan, ta pinili ko na magtios para sa Diyos. Dakon dae ko mamamatean, maaabot ang kamugtakan nin kaugmahan
na pinanuga ni Kristo. So be willing to naakuon, eksperyensyahan, i-embrace ang mga troubles niya tuungon yan. Aram ko nakadakol po kita kayan, trouble sa relasyon, trouble sa sadiri, and kadakol-dakol pang iba. Iba sa tuya nagrereklamo na dahil sa masabi kita, ano nang yan ikagurangnan, puro sa sanasakit. Do not worry, sabi ni Jesus, dugay na yan. Pag nakaabot na kamo duman sa ikadawang buhay, masabi kamo, ay tama palan si sakong mga choices. Marengani palan, tada ko pinili si pasil na buhay, pero iba ang padudumanan. Pangatulo, hali sa surat sa mga taga-Korinto. Rejoice inasmuch as you participate in the sufferings of Christ, so that you may be overjoyed when His glory is revealed. Ang nangingibabaw na tataramon, rejoice, mag-ugma sa tahaw nin pagsakit, mag-ugma. Bako dahil nakukulgan ka, bako dahil naapi ka, bako dahil linilibak ka, bako dahil pinapabayaan ka, kundi mag-ugma ka, ninhulita, hinihiling mo na pakatapos kan mga pagsakit na ini, may naghahalat sa imo na dakulaon na balos. Dahil inako mo ang mga pagsakit habang yaon ka pa sa kinaban na ini. So kaya, rejoice, magugma. No? Ang masunod po na pagiramdam sa tuya, ang mga pagtios niya to, no? Sabi sa surat sa mga Romano, nagdi-develop kan sa tuyang Christian character and nagrarani sa tuya sa mahal na Diyos. So, ang mga pagsakit, ginigibo kitang mga marhay na tao, asin mas irinarani kita sa Diyos. May kasabihan ba kanian mga gurang, ang taong matinios, harani sa Diyos. No? So tama man ang God, ang sabi kan mga gurang, hali palan sa tataramon ni Diyos. Sisay ang mga taong matinios, ini si mga tao na pinipili na agihan ang mga sakit. Dahil pinipili si mga pasil na mga pamamaagi, pero sala, immoral, illegal. No? Pasil nga ni, pero itinataya man ang sa indang moralidad, itinataya man ang sa indang kalag. Kaya magayunon ang pagiromdom ni San Pablo sa surat sa mga Romano. Magin matinios, taiyan marani sa indo sa mahal na Diyos. Namutan ng mga tugang, nagkapira pa sa napo yan sa mga pagiramdom sa satuya. Kan relasyon, kan pagsakit, pagtios sa kamurawayan. And pinapagiramdom din kita na ang mga bagay na ini, light and momentary only. Magian sana. Kung ika nasasakitan sa buhay mo dahil sa partikular na problema, hilingon mo, ikumpara mo sa buhay ni Jesus. No? Kung ika binayaan nin mahal mo sa buhay, hilinga ang buhay ni Jesus. Pira ang nagbaya sa iya. Pira ang yaon habang siya maray pa si kamugtakan. Pira sinawara, kan siya nagsasakit na. Pira na lang sinatada, kan siya yaon na duman sa krus nakapako.
Sa namumutan ng mga tugang, magayonon pong pagirumdom, inisalambang saro sa sato. Takita habang yaon digdi sa kinaban, dahil niya to may iwasan ang mga sakit na yaon digdi. Puon kan kita mamundag hanggang sa satuyang kagadanan, kakambal niya to ang mga sufferings na ini. Kaya huring pagirumdom po, sabi ni Kristo, kung desidido ka mong magsunod sako, nigaranin doan sa indong sadiri, paasanunin doan sa indong krus, and magsunod ka mo sa sako. O kumbaga, tulong S sa Ingles, surrender. Pangalawa, sacrifice. Pangatulo, submission. Surrender to God, ibabataan mga guards ta, and proactively, ako untaan mga pagtios na itinatao ng Diyos sa sato. Siring na si Kristo, inako niyan sa iyang krus, as in ultimately submit ourselves, our will to God. Sabi nga ni sa ama niya mo, your will be done. So inilugod ang magsirbing inspirasyon niya to aroal daw pag kita nakakamate nin mga kadipisilan. Remind yourself to surrender, be willing to sacrifice, and submit your whole being and bilog mong pagkatao sa kabutan as in grasya nin Diyos. Matindog po. Pamibi nin banwaan, magdulok kita sa satuyang amang maheherakon asin mapagpatawad. Ipahayag niya to sa iya ang satuyang mga pamibi asin kamawatan. Sa lambang kahagadan, sa tong sabihon, kagurangnan, warasan sa mo, an sa imong pagkaherak. Kagurangnan, warasan sa mo an sa imong pagkaherak. Para sa satuyang Santo Papa, si Francisco, mga obispo asin kapadean, lugod, danay na maging maimbod sa saindang ministeryo, orog na sa pagwaras kan biyaya nin kapatawaran sa mga nagkasala sa sakramento nin pakikipag-ulian. Maging tunay na instrumento sa pagkasararo asin katoninongan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, warasan sa mo, an sa imong pagkaherak. Para sa mga pamayo kan gobyerno sa bilog na kinaban, lugod paorogon ang sinserong paglingkod para sa karahayan kan mga namamanwaan, maghade man lugod sa saindang mga puso ang katanosan asin pagpatawad, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, warasan sa mo, an sa imong pagkaherak. Para sa mga nagtitios, naghehelang, nangangaipo asin mga biktima nin pang-aabuso, lugod mamatean ninda ang pangataman asin pagkamuot nin Diyos sa paagi kan mga tawong nagtatabang sa sainda, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, warasan sa mo, an sa imong pagkaherak. Para sa mga tugang niyatong gadan na, lugod makamtan maninda ang kapatawaran kan sa indang mga kasalan, asin makaibahan nin Diyos sa kamurawayan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, warasan sa mo, an sa imong pagkaherak. Para sa mga donantes asin sponsors kan Santa Misa Ngunyan, lugod makamtan maninda ang kamawotan kan sa indang puso, asin magdanay sa pagtabang sa pangangaipo kan simbahan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, warasan sa mo, an sa imong pagkaherak. Sa tuninong, ipaabot naman ang mga personal niya atong kahagadan, mga pasasalamat, pakimaherak, asin pag-omaw sa Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan.
kagurangnan, warasan sa mo, an sa imong pagkaherak. Diyos na samuyang Ama, salamat sa pagkamot mo sa muya. Hari kami pagpabayae, na balawag nin sugot, asin makasuhay sa imo. Pakihinan nyo gaan sa mga pamibi, kung inisusog sa banal mong kabutan. Hinahagad mo ini, huli kay Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi ka mo, tanganing ansako, siriman ang mga inatang nindo, magkanigong ako nin Diyos na sa tong kagurangnan. Ako an manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos na samong parasurog, lilingyaan lalawgonin sa imong bugtong na aki, na dinulot sa imo bilang malinig na atang, lugod ining atang magkanigo man na akoon mo, tanganing makamtanyaman sa imong kamurawayan, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. An kagurangnan, mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa Diyos na sa toong kagurangnan. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin matanos na danay asin minsan sa en. Magpasalamat kami sa imo Ama, Diyos na makakamhan asin daing katapusan, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Daing kasalaan, maugma siyang nagtios, huli sa parakasala. Daing sala, inako niyan kagadanan, tanganing iligtas sa sala, ang mga may sala. Sa iyang pagkabuhay liwat, ibinalik sa mo ang buhay,
Sa iyan kaumawan asin kamurawayan, mantang ang langit asin daga, daing ontok na minaawit. Banal, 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 at kagurangnan, Diyos din mga hukbo, ang langit asin daga, panokan sa imo, kamurawayan, o sana sa kaitaasan, paladanan minadigdi, sa ngaran kan kagurangnan, o sana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ini mga atang namimibi kami, pabanala kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mo ang kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkwasa nin tinapay asin pagpasalamat, binaak ini. Dangan itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini. Taini ang sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Sining man pakapamanggi pagkuaniyaman kan kalis, giraray pagpasalamat sa imo. Tinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini. Taini an kalis kan sa kuyang dugo. Kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Inipaggibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Lambang bagakan, mi kaining tinapay, asin pag-inom kan kalis, ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo, sagkod na ikamagdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giramduma kagurangnanan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakang sa mong Papa si Francisco, sin kan sa mong Obispo, si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak ang sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan paggabuhay liwat asinan gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, si San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos,
nakaidto pa nakapagayagaya sa imo. Magkanigong magin kairas kan buhay na daing kasagkoran. Mag-omaw asin magpamuraway sa imo siringman. Huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamarawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Natuknoan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos non nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo nayaon sa langit, banalon ang ngaran mo, magdatong ang kadaan mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ansa mo kakanon sa aru-aldaw, itao mo sa muyangon yan, asin batawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asinare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tangaling kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Jesucristo. Sa imo ang kahadaan, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan winawalat ko sa indo, ang sakong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoa na siya mapatuninong asin magkaburoniyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin agahade,
sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninonganin kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawahan po kita, kan tanda nin katuninongan. Peace be. Na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Awi kami nin Katolino. Namumutan ko mga tugang uya si Kristo, ang kordero kan Diyos, ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Palahanan kitang mga inaalok sa bagpakinabang kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo, na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, maoomayan. Sa
Mamibi kita. Kagurangnan, huli kan sa imong pagkaherak, paliwanagi man kami kan banal mong lawog, tanganing huli kan padara kan sa imong katanosan, sa mong malikayanan gabos na kasalan, asin makaabot kami sa imong kahadaan. Ika na nabubuhay asin nagahade, kay ba ninama asin ni Espiritu Santo, sarong Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Maluhod po para sa mga pamibi. Pamibi sa ikaapat na aldaw. O Jesus, huli kan sa imong transfigurasyon, pinahiling mo ang kamurawayan kan sa imong pagkadiyos. Nagbanaag ang sa imong banal na lawog, na iyong sukat na dahilan kan paglaan in pagkamuot kan sa imong mga piniling apostoles. Ika ang kapanoan asin kabilugan, kan pagpahayag ni mahal na Diyos sa Diyos noon na kamauotan. O mabuot na maestro, tukdoan sa mo ang dalan pasiring sa Ama, pahilingan sa samo ang sa imong kamurawayan. Minamaot niya mo na iwaras mo sa mo ang sa mong kahagadan sa novenang ini, kung iyan para sa imong urog na kamurawayan, asin man karahayanin sa mong kalag. Amen. Pamibi sa ikasanggatos na taon, kan pagkorona kan imahen ni Ina. O mahal na Birhen, Nuestra Señora de Peña Francia, nagkakatiripon kami ngunyan sa pagpasalamat sa imo, huligan sa imong pagiging ina asin reyna. Urog na ngunyan na sa mong pinipintakasi, ani kasanggatos na taon kan pagkorona kan sa imong milagrosong imahen. Pinapanibago niya mo ang sa mong pagdusay bilang sarong banwaan, sa pag-umaw sa imo, sosog sa tinukdo sa mo kan sa mong mga magurang, Patrona del Bicol, Gran Madre de Dios, si siempre la Reina de nuestra región. Mahal na ina sa mong hinahagad sa imo, danay mong hanapon ang mga nalalagalag mong aki, asindarhon mo sinda sa pangataman kan sa imong aking si Jesus, ang kagurangnan niya mong divino rostro. Nanunuga kaming atamanon, padanayon, asin palakupon ang sa mong pagkamuot, asin debosyon. Ang pamanang banal, kan sa mong kamagurangan, kasabay kan sa mong maugmang pag-awit, kan himnonin pagkamuot, kan mapasalamat na tao, resuene vibrante el himno de amor. O Nuestra Señora de Peña Francia, banal na Reyna, inang maherakon, sa mong buhay, hamis asin paglaom, yaon kami sa imong atubang, tabangan mo kaming madara, an sa imong inang pagkamuot, asin mapangyaring pag-ataman sa mga tugang nyamong nangangaipo, orog na an mga may helang, an mga duka asin naaapi, asin sa lambang suksok kan kinaban. Lugod sa rong aldaw, kaming peregrino nin paglaom, sabay maghihiras kan kaugmahanin magturugang sa kahadian ni Jesus sa imong aki, kung sain kami giraray magaharubay. Viva la Virgen, viva Nuestra Reina, viva el Divino Rostro. Amen. Amen. Matindog po. Susok sa balog mong buot, susok sa imong pagkaherak, punasan sa kong kasumbikalan. Ugas-ugasi ako, halesa sa kong sala, halesa sa kong kasalan, linigi ako. Dahil sa kong kasalan, kasumbikalan na mamalayan ko. Asinan sa kong kasalan, nanay kong kaatubang. Sa imo sana ko nagkasala, an marawt sa imong mga mata, ginibo ko. Tanganing mahiling kang suripot, sa imong mga tataramon, malinig sa imong paghukom. Uya sa sala ko namundang,
asin sa kasalan, ipinangidam ako kan sa kong ina. Kamurawayan sa maasin sa akin, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinunan ngunyan, asin magdanay man. Asin sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Itinanda sa mo ang liwanag kan sa imong lawog kagurangnan. Nagtao kaning kagayagayahan sa sakong puso, An kagurangnan mapasaindo, asin sa imong espiritu. mamibi kita. O Diyos, na sa pamibi ni Santa Veronica, nagbot kang magwalat kan sa imong pagiramdom para sa mong mga tinandaan, kan liwanag kan sa imong lawog. An sa imong ladawan na natala sa iyang lienzo, warasan na mimibi kami, nahuli kan sa iyang banal na krus, asin mamurawayo na pasyon. Ngunyan, siring sa paagi nin salming, asin sa anino, magkanigo kaming mag-omaw, asin magsamba, asin maggalang sa imo mansa na sa daga. Tanganing sa huring aldaw, kaming ligtas asin magayagaya, magmansay, lawog sa lawog, na nagdadangadang na mahukom sa mo, siya na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po, tataramon ng pasasalamat. Sa ngaran po kan sa tuyang ginagalangan na Kura Paroko, asin kan Parish Pastoral Council, buot ko pong pasalamatan ang gabos na nagpartisipar sa ika-4 na aldaw sa Misa Novenaryo sa kaumawan kan banal na lawog ni Jesus, ang Divino Rostro. Salamat sa mga padi na nakaibahan niya to sa misa. Salamat sa gabos pong sponsors, donors, asin mga miyembros kan Catechetical Ministry, Mother Butlers Guild, asin ang mga peregrinos na hale sa Our Lady of Assumption Parish, Kanaman, Camarines Sur. Salamat man po sa Peña Francia Choir sa saindang pag-awit sa liturhiya, asin ki Mr. Rudy Bivo, ang satuyang sign language interpreter. Urap-urupakan ko niya ito. Pinapasalamatan man niya to si Ricky Magtuto, asin ang Pixeled IT Solution sa pag-provide sa tokan LED wall sa luwas kan simbahan. Sa gabos man pong mas donors, asin sponsors, religious organizations, lectors, EMHC, collectors, social communications, and media ministry, asin mga sakristan. Upakan po niya to simbahan. Siring man kay Reverendo Padre Erwin Bismonte, ang satuyang celebrante mayor asin tagapagheras sa selebrasyon ngunyan. Nagsasarig kita sa pangataman kan Divino Rostro, padagos lugod kitang ilikay sa anuman na kahilangan, asin magliwanag sa sato ang sa iyang lalawgon. Diyos, mabalos po sa gabos. Matindog na po para sa huring bendisyon. Bago po ang huring bendisyon, sa ngaran kan banwaan kan Kanaman, kan parokya kan Our Lady of Assumption, ang samuyang mayor, kaibahan mingon yan, Mayor Nelson, gabos pong parokyano, nagpapaabot man po kami nin pasasalamat, Father Epe, asin sa bilog na parokya kan Our Lady of Peña Francia. Salamat po sa pagpadagos sa Samuya Digdi. An kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo nin Diyos na makakamhan, an Ama, an Aki, pati ng Espiritu Santo. Amen. An misa na idulot na, lakaw kamo sa katuninongan asin pagkamuot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! Good morning po.